croeso nôl I PopT gyda fi a Cadi, ac heddi mae gyda ni her siop elusen. Oho, so Jed, mi fydda i'n chwilio gwisgi ti, a ti'n chwilio gwisgi fi. Na'r cofia, dim ond 20 pint sydd gyda ni, felly dewis am ddoeth. Ddim lot, 3 I 4 eitem yr un, ond mae pob eitem angen bod ar gyfer achlysur gwahanol Cadi. So, enghraifft, sgidiau parti falle, neu het ffarmo, so ma. Random. Ie, mae hwn yn fod yn ddiddorol. Ti'n barod? Barod. Banta ni! Oce, de Cadi, dyma ni ar Cowbridge Road yn Gaerdydd. 10 munud sydd gyda ni. Oce, gweld ti'n ofyn mewn 10 munud? Ie, ti'n mynd ffordd na, fi'n mynd ffordd na. Barod? 1, 2, 3, o fan ni! Ta, Jed! Right, fi off, boys. Off a fi i'r siop gynta. Right, boys. Fi off. Dyma ni'n, mae Cadi di mynd. Efe hwnna'n bag Thomas the Tank. Pokemon headphones. Na I weld os mae'n gallu gael yna. Mae dy fi 4 eitem I chwilo. Sgidiau cerdded, shorts, training, rugby, top special a rhyw ategolion. Angen ffindo sgidiau special. Reina, neis. Sa'n gweld unrhyw esgid addas I Jed fan hyn. Weld bod rhain edrych o sgidiau cerdded? Fi'n meddwl, fi'n mynd I gael rei Cadi. Fi'n meddwl, neu rein, mae rein yn £4.50, ond... O, fi'n gweld crysau llewis hir fan hyn. Pob yn stero ato fi. Stopwch. So fi wedi mynd am Crys Chreion. Mae hwnna yn edrych yn ffynnu. Mon 3.50 fyd. Be arall? O fi yn mynd I fynd am y crys yma. Sorted. Rhaid fi stryglo I ffindo trwsers gweitho. Slyn lot o amser fi, 5 munud I bod. Fi yn mynd I fynd risgo fe gyda seis falle? Do you know the Pokemon earphones in the window? Yeah. Are they for sale? Y peth agosaf fi'n gallu ffindo I shorts. Sydd ddim yn shorts, yw fel yr trwsus yma. Sgert gweithio mewn office, t-shirt, chwaraeon, accessory, amazing, a sgidiau special. Methu aros I weld Cadi'n gwisgo hwn I fod yn onest, mae'n I fod yn hilarious. Mae'r bagiau gyda ni, beth am I ni fynd nôl? Ie, fi methu aros I weld. O na, sy'n mynedd dy fi, dire. Wel, Right de. ni di siopa? O, diwrnod, mae tra fi'n brifo. Right de, swap. O ie, so mae 2 bag dy ti, sori. O, 2. Ie. Amser newid. Fi methu aros. Na fi. Wel, dyna ni am fideo arall. Gobeithio rathoch chi joio gwisgoedd sili Jed a fi. Os ydych chi fwynhau y fideo yma, chi'n gwybod beth I wneud. Ie, cofiwch chi danysgrifio I PopT os gwelwch yn dda. I hoffi'r fideo yma. A gwasgu glwch am y notification. A rwy'n weld chi yn y fideo nesaf, oce? Ta-ra!